Biraz saklı çek, çek. Orada boşluk var. Evet. Nasıl bir baksana? Ben kapalı bir şey olacak. Açık mı? Kapalı açık. Aynen açık. Aynen. Son duruyor şu an. Evet. Biraz daha sonra. Tamam. Biraz daha seçtim. Ortası. Yıkayacağım. Sağ tarafta yap. Tamam. Biraz daha olsun. Birisi şu anda. Biliyorum ya. Şimdi yapalım. Yapacak bir şey yok. Yanlış kalem yok ha. Kapalı gerçi. O yüzden açmadı. Yok ses çıkmış. Burada şey yok ha. Dur. Bir saniye. Çekilsene bize. Bir de kudansız da. Ya bunu nasıl çalışalım? Bana göre çekilmeden kızıyız. Hadi konuşun. Bekliyor şu an. Şimdi çekeyim mi? O bizim mi? Denizim. Dur. Biraz daha oluyor. Şöyle. Nasıl çıkıyor? Aynen. Hadi zıpla. Hadi. Hadi. Aferin sana. Dışarı çıkma yağmur var. Tamam. Hadi. Evet. Sen çık ya. Islanmıştır. Sarım bir çubuk ya. Ne oldu? Yeni başlayalım mı? Ne yapıyordun? Tamam şuna. Hadi. Nasıl yedi? Nasıl yedi? Tadına bakalım. Aa, şöyle olur. Şunu al. Tamam. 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 Yapayım. Açılsın. Tamam. Basar. Hadi. Tamam. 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 Bak bir orada. Al. Hadi. Hadi. Senin de. Bir de güzel kısmı bayağı rahat. Maşallah. Evet, biz bir şey söyleyeceğiz. Gelecek misin? Hadi gidelim o zaman. Uygun önemli şimdi. Hadi. İnşallah. Hadi şurada. Koşmaya yok. Bir kapatın abi. Bunu da sıkacağım. Geçiyor. Nasıl koşuyor? Kırmızı koşuyor. Sen oraya hemen olacağım. Ne yazıyor? Bakayım. Aa, şu fazla dur. Bir de geçiyor. Allah. Allah.
Hiçbir aradan gelmeyeceğim. Hiçbir şey olmaz sonra. Basıyor şu. Yani soru geçeceğim burada. Basıyor. Tamam sen yeter. Sakın bak. Hiçbir şey olmaz. Biraz fazla burada. Hadi zaten. Sonra. Tamam annesi. Göreyim. Kızım. Biraz zaten. Ne yapıyorsun? Ne Hayır sana. Nereden gelecek? Tamam değil. Gel Domis. Tamam. Birazdan yine geçelim beraber. Tamam hadi bakalım. Tamam. Sakin biraz. Sakin biraz önce başlayalım. Ver. İki tane. Biraz bak. Tamam sonra başlayalım. Biz bu süreyi ne yapacağız? Onu soracağım. İyi şöyle. Sarıl. Kızım. Evet. Hadi hazır. Nasıl bu anne? Ne yapıyorsun? Nasıl bir Beni herhalde. Başka bir tane. Al. Başka bir tane. Yok. Benim o. Tamam. Hadi yapalım. Geçelim. Ama sadece Domis. Hadi tamam. Koş. Hayır. Bir daha gidiyorsun. Bir de sonra. Bu sırada durmak durmak üzerine konuşmak lazım. Bakıyorum sana. Bir de sonra. Hadi canım. Sonra tekrar yapacağım. Burada. Hadi gidelim çocuğum. Bir de ya. Ne oldu? Tamam, yap, yap, yap. Tamam, tamam. Gel bakalım, bunları kırılalım. Yapayım. Tamam, bakayım. Sen neden bunu yemek söyledin misin? Birazcık çekeceğim. Biraz olacaksın. Bak biraz olacak. Biraz olacaksın. Sonra bak. Var mı şimdi? Var. Var. Çok seviyorsun onu. Ondan hazırsa taşlarını neresi? Yapalım, yine de. Yine şey yapacağım, yine kesin bir şey var. Yanlış. Var. Var. Gitsin içine bakıyorsun. Ben sana okuyayım. Otur. Gitsin mi? Domis. Hayır. Şşt. Bir dakika, bir şey Hadi kardeşlerim. Hadi kardeşlerim. Hadi kardeşlerim. Ne diyorsun? Hadi hadi. Hadi geldi. Ona gerek yok. Domis. Geç. Gel bakalım, iyi bir şey Domis. Söyle sana. Kardeşlerim bakıyor musun?
İyi şarkı çekeriz. Aşağı bir geçmek kadar hızlı. Yalan. Al gelir, al gelir. Bir de şansı olmuş. Evet. Yapıyorum şu.